Inilah obat terbaik. Obat napaturungekki Puang Allah Ta'ala ri tujunna idi to mateppu'e. Dipahangi madeceng makkada musibah kematian adalah salah satu musibah terbesar matane itiwi ri tujunna idi rupa tauwe. Ya. Narekko manutta mi mate, makkeda magi sa mate manuna naleppo to iga besu tinjo tattane. Magi anu, lamba cena sa, naleppo sapi, kan mate mana saya. Oh, iya ada. Itu apa to pakkampi mana ada mati sa. Tidak ada masalah. Tapi ketika kita kematian salah satu keluarga kita, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala, maka itu menjadi berat. Yekko dega pabburana patarungekki Puang Allah Ta'ala, deto nappada na agamae, bisa-bisa stres. Sehingga matu Puang Allah Ta'ala palesui. Pahangi madeceng, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sininna tu iye engkewe pole ri Puang Allah Ta'ala, musti lesu manengi matu cappa'na. Ya. Agi iya-iyanna engkae hakeka pole ri Puang Allah Ta'ala, suatu ketika nanti engka tu malaika jeppu taccidi-cidiki riasengnge malaikat maut. Tega tokki melo lao, ainama takunu yudrikumul maut. Jadi Puang Allah Ta'ala, kegi-kegi ko monro, musti nalolongekko malaikatku riasengnge malaikat maut. Tega tokki monro. Amma makkedaki, amma bela-bela mokka pole kota. Apalagi tamaloro sika he. Ai dena naruntuka malaikat maut, ade gaga ya. Nah, makanya kita harus memahami itu. Oleh karena itu, makanya itu agama, nasaba iya tu amatengengnge musti yola maneng cappa wettu matti. Ya. Maka sebagai manusia, makkeda itu agamata, idi to mateppe'e, detto tu nawedding ladde metauki mate. Ya, detto nawedding ladde metauki mate, mate nasaba musti mateki. Kira-kira ya sedeppe gue. Iya. Oh iya. Metauki ga mate, Bu? Iya. Iya. Detto. Onda ji. Jasa de jina ya. Itu bukan jina biasa, mau dia malah ada male. Onda ji. To ada ki nasa orang anu ji. Tidak terlalu optimis, desa dina maladde mana bana. Iya. Iya. Dena wedding ladde ki tau mate, tapi detto wedding ladde ki warani. Jadi kamu makkeda tega no mereka mau, tega no. Makkeda mereka mai tigor, kutuna baja waktu itu tu. Detto naweddikki matempo ladde, tapi detto naweddikki warani ladde, detto nawedding metau ladde. Kenapa? Pasti alena almarhumah. Bagaimanapun kita mencintai beliau, ternyata naleng taro-tarona Puang Allah Ta'ala, kan tidak bisa kita berbuat apa-apa. Sangadinna merelakan apa yang menjadi taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Ya. Ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Innalillah, makna daripada innalillah. Yang kedua, innalillah wa inna ilaihi raji'un itu bermakna sininna tu pole Puang Allah Ta'ala lesu maneng. Berarti iye lino tomatoakki tennia onrong manennungetta idi rupa tauwe. Istilahna passompe maki. Ya, upassompe, biasanya passompe engka tu matu cappa wettu to lesu memeng kamputta. Ya. Seddi passompe macca. Ya. Perantau yang pintar, perantau yang cerdas, alaki akkalebarakeng contoh pole ri sure-suretta iyaro Jawa. Kaga Jawa koe. Kaga. Engka ada orang Jawa di sini. Peranakan. Maga na tappana ku peranakan ini. Oh, lastera. Iya. Kasih tau pale yaseng Jawa peranakan. Ya, tega contohna rekki loka mite contohna yaseng peranakan. Kaga contohna. Ya. Kenapa dengan saudara kita orang Jawa? Coba gare. Ko masuki koe. Asal engka tu ri lalengnge ro pabbalu gorengan. Tatane gare. Niga ero? Jawa. Areng-arengngi. Ting, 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 ting. Pabbalu bakso si. Jadi gaga. Jawa si. Ele-ele ka gora. Pecel, pecel. Jawa si. Anu. Engka silariang sapedana, silellung lale'e. Aga ero? Pabbalu gado-gado. Wei, Jawa si. Ya, sengi Jawa panreki idi ero anre-anre salah. Anu. Egana nala dina to Bone. Tegi nataro, nakiring ke kampungna. Bapak, mama, kedi kuhe, gana dina to Bone. Bangungekka bola lompo kutu tellu tingka, alengi garasi bangsa tellu oto, wanna, palokatu melli oto. Kedi na to Bone liwe egana walai. Coba. Tapi kuita kehidupanna ku Bone, coba gare. Mamase-mase ni. Biasa mappeta-peta di kamana ni koro marana, mareppu. Biasa massega buang bite, tapi susah jokka ki kampong. Dah. Mabbolo lompo. Kenapa? Nasaba mappangi Rasulullah Jawa makkeda, "Iya ko pole-pole maka aki Bone. Suatu ketika saya akan meninggalkan Bone, yang kulesu nak kampong manyameng nyawaku. Maka mega pakkirikku." Aro. Yaro yaseng passompe. Pakketu tu passompe. Mabbalu ina jokka. Lesu mabbalu to. Tau eh, passompe cimuru. Kenapa tidak memahami bagaimana namanya seorang perantau itu? Makko mataro idi to matoakki maneng. Engkaki ecce lino, kita ini perantau. Passompeki. Ye kuloki manyameng matu ri apolengetta, kampotta, ri wano aheranna Puang Allah Ta'ala, maka sekarang waktunya akkiring tokki matteru. Kirikki. Pada degaga ni matta, degaga taro-tarota, manrasaki. Ye kuloki manyameng, dega, engka pa modala to mapagi. Ita itu matu kue. Kehidupan dunia sekarang, Bapak Ibu sekalian, nalenni contoh Puang Allah Ta'ala, bagaimana surga itu? Surga itu, Bapak Ibu sekalian, itu biasa yang kalian makan. Apa tuh yang terpercik di dalam hati kita? Silalona, kan? Ya, kutappa ma tuda-tuda umpamana tama kada loka sedia manre. Asanna. Sokko pipi. Ko tappa silalonakka. Loka sedia manre asanna jero, otti pappero asanna. Hah? Apa sangepe? Sibawa, anu, pecok-pecok terasi. Lah, silalonakka. Itulah gambaran surga, Bapak Ibu sekalian. Ternyata kulino biasa toni ka mappako. Degaga mengkaki ku boleh, tapi sosok gimana ya, Pak? Bisa. Aga iyaro, aku biasa ada, asa ada pamotoro ero. Iku itilla riangku ippa tu. Nurdin, itu kan Nurdin gue. Kau janji di Nurdin ini, janji Nurdin. Nurdin iyaro Pak Kurir. Iya. Iya. Nurdin. Ya. Kira tega kini nasa, engka kapang ye, sementara engka kapang dalam ye, pati meni burung kohe. Nasa leppak ko nasa kutu, katu seddena kutu perang pata cellu, engka kutu pabbalu gorengan, wai liwa mesinna tu. Elli engka leppak ko melli engka. Leppak ko matu ku Masjid Raya, lama engka tu koro pabbalu sanggara, makassi-kassi koro. Leppak ko melli engka, aro. Degaga mangkaki ko bolae. Dega utti, degaga, tapi di mana ki bang leppak. Magai. Nasaba engka tippatiraki, iya pa najaji ero, ko engka modala. Iya ku dega apa, ku eka jaji. Sama dengan nanti di akhirat kelak, kuloki manyameng-nyameng, mesti engka topa modala. Dan modal yang terbaik napaggurungekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada yang dalam sebuah hadis narampe Nabitta. Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak. Degaga sangadinna tomatoakki as-shalah, sempajatta. Namu maga jagota, itu de to massempajang, ega. Tapi elonna makkeda, apa? Biarpun 1000 tahun, aga? Ya, biarpun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Apa? Dega guna-gunana. Pak, yang pertama nanti dihisab adalah salat kita. Kede malaikat, "Ya Allah, engka he naseng sekke'na he atatta, uparessa dega." Jasa jasana umur itu. Puasana Puang, egana he, puasa Ramalanna, Senin Kamis, puasa Daudnya, penno Puang, naseng umur itu. Ya Allah, hajinna Puang, tau menre tana marajae. Jamana nasa umrana sibarakatai. Asal kasi menre macuesi. Maka ku Jumae, asal wa menre maju mame si Makkah. Pura lesu si, egana ku na puang. Tapi maka ko Allah Taala mau diperiksa ya. Maka dia malaikat agana apa yang diperiksa. Jadi Puang Allah Taala sempajanna ya. Jadi sempajanna betul ya. Makanya Bapak Ibu sekalian, perlu kita perhatikan ini. Bahkan di dalam sebuah hadis, narampai Nabitta pannessai pentingnya sempajang, Bapak Ibu sekalian. Inna salata fid din kamaudhi'ir ra'si minal jasadi. Majeppunna onronna sempajangnge ri lalenna agamae, padaki onronna ulue ri lalenna watakkalewe. Bagaimana Bunda Sahri? Seperti Bunda Sahri ko ya. Nah, itu apa, Oma? Coba deh. Dengan ibu siapa tadi? Ibu Asni. Siapa tadi ibu? Namata Asni. Biasa saja aku teposan sampai malampe umur. Amin. Ya. Bu Asni kira-kira. Kira-kira Bu Asni penting ga iyaro ulue? Penting ga? Hah? Penting ga? Berarti penting ga? Nah. Ini batole. Nah, petta. Penting ga iyaro ulue petta? Penting, Pak. Aku tolo batole. Ini taruh di tole ko de' ulu. Aga itu di batole ko de' ulu. Di mapakku itu bawah. Aga. De' ga. De' ga kejadian. Jadi kepala itu penting. Ya. Nah, namakkeda Nabitta onronna sempajangnge ri lalenna agamae pada onronna ulunna watakkale. Ye ku engka tau iruntu ri laleng messuki matu engka tau de'ga jarinna iruntu ku laleng, biasa mokki maddeppe-deppe engka dikasih tauwe. Oh, salah-salah. Biasa toni imam bicara-bicara imam itu cerita. Maka dikecilaka apa-apa sih, nah. Bicara kenapa aku tabe ini. Pagelli anu tu bawa, pagelli sabu. Terus. Biasa ki di tengah kota, biasa ladde ya untuk koro. Yolona yaro, sedia lampu merah di kota ro. Biasa engka tu kota des, sendeta ti lola-lola yang beda, ya kan? Kok ini? Biasa ki beda, kasih tahu itu salah-salah. Biasa toni pampir. Tapi coba kira kurang di mata mata si mending mana tahu ini mah di peripel malah litak tuh. Koro bola apa ini? Mending mati, mati lama. Seneng messu bila lihat tetap pakai koro santai-santai pun mati. Kode de' gaga ulunna bapakku. Loki maddeppe ku sebenarnya, kue kasih to salah-salah. Aduh, pura bolane lari kohe. Nalu itu bisa ngalana. Kau muncul lagi. Itikka mani koro. Utai makan, wah, males. Dia kan seppo. Mana kau seppo? Ada yang gue masih. Gini. Ayo, makasih pada tahu, mana, mana. Setan. Tapi makan itu apa setan? Dia betul nak kena. Ah, kalau itu salah-salah dia ngomong. Makan itu apa setan? Jadi ku de' gaga ulunna berarti setan. Pertanyaannya Asni, engka ga setan tama suruga? Hah? Oh, Asni. Engka ga setan tama suruga, Asni? De'ga. De'gaga setan tama suruga, yang masuk ke surga itu adalah manusia. Tauni. Tauni. Nah, maka Nabitta narekko engka naseng alena atau na de'ga ulunna, kanya ko tau. Kanya ko tau. Ya, ku de' to massempajang, makanya macam itu maka Nabitta narekko de' to massempajang, setan ko senna. Nasaba de'ga ulunna. Nasaba tau engka matu ulunna, ya senna tau. Ya, ku de'ga ulunna, kanya tau. Coba. Batena Nabitta ero malekki bahasa supaya kita paham. Bagus kan? Oleh karena itu, assempajang. Nggak usah jadikan alasan, "Ustaz, magang mo, nasawi, Ustaz." Itu tuh, betul ya, apa sih, Ustaz? Macam mana nampak anak-anak kesadaran dari apa dulu makkapa? Nanti lo massempajang, dorong mani, dia dulu makkapa? Tidak ada masalah. Itu isukkuruki na karena ni kesadaran. Magi ni boleh Ustaz, de'ga bisa baca he. Dengan makkafala. Yang penting niat kita sudah ada untuk sholat. Nasaba iyaro dikuncitta. Ya kuloki natiro Puang Allah Ta'ala. Assempajang yo. Sempurna atau tidaknya, pegau'ni yolo Puang Allah Ta'ala pamatu nilai. Iya kuloki massempajang tomatoakki, sebenarna iku de'ga watanna sempajang nasaba rukun salat cuma lima. Coba. Siaga ero? Yang pertama, takbiratul ihram, assala maccani takabbere makka jaritta, amanni. Allahu Akbar. Aduh. Engka mappakkuewe, engka to yawa-yawana, engka yawana, engka to tetap mappakkuewe. Allah. Kata mappakkuewe. Engka to liwa to kessinna makessing. Masala-sala yo. Oh. Oh. Aja nanti mappangewa, jamani. Iya to pernah sendiri masipa. To? Jadi ku imam apa ko ba? Mappaja mana te monri, Pak? Itta pa to mappaja monri. Makkedani mamungnge, "Imam, aga tu?" Ya. Iya ku ya to pa namanya apa taruh ni. Ya. Yang penting loni olo massempajang. Allahu Akbar. Bahkan kebiasa peristiwa koro di, apa namanya, di Gunung Mulyo. Cerita iyaro biasanya Pak Doko pas mawat tu ceramah koro. Engka koro masigi, seddi panitia, engka seddi koro jamaah masjid, napudi ladde mancaji imam, tapi ko alena imam, cawa maneng tu. Rangnge te cawa, terutama makkunrai. Ero Pak Basnaro nacarita ro. De nissengngi makkeda mappakkoro, Pak, sedalona engka pole takkappo pura malangi ka. Na iyaro panitia tittikkengngi denre jamaah e, sibalangngi, Pak. Panitia e, Pak Basna, iyaro telo menre imam. Nah, de nanulle tik, de nanulle mangi. Nah, nasuro Pak Basna, "Ustaz, imakki." Iyaro Pak Basna makkeda, "Cedokka yasa isuro ko menre, jadi massoro toi." Nasoroni sidappena, Ustaz. Oh, ceddi tolo mettona mancaji mau, isi keppina menrena. Oh, masih lain memang ni panitia nasaba sola siki. Magai? Iya ko takabbere'i. Mappakkoi nasaba carita romana kembengnga ka taro cawe. Wah, bengnga maneng te monri makko cawa maneng. Namo nasa iya cale iya ka paccara mani iya cawa to, Pak. Naturungeng na pusa na taro, tapergi cawa. Ibu-ibu, makanya ngerti ko sessempajang aga di pilo mappa. Pura massempajang to mende mata we. Tinggal panitia dengan dia naceppi ka nasa panitia kada ustaz mani disoro ni menre mano. Nanti cawa ta selalu menre dapat itu menre saga bisa langsung. Coba. Makanya imam itu, na pentingna yasengnge imam, engka imam tetap. Nah, jadi soro-soro. Ya, ku engka si pale imam, ya tu imamnya aja disoro tauwe. Ya, ku dia risse, maka tu kok ini kasi imamnya. Engka tu baru-baru, tu baru panre tettama. Biasa ku dia risse soro to, padahal dia wedding, ya, aise. Kecuali kalau kita paham atau kita tahu, kan, itu kejadian. Engka tama takkappo siddi oto, pappada panritena sempajang loro to, untu sempajang loro. Tappa nasoro, kedi to isoro tappa, wah, maka oto ko itu. Masuk juga. Sisenna takabbere. Oh. Untu loro. Dia tahu walaupun sadar, dia mani mantaji masalah, lo mani rokok. Oh. Oh. Tobebe. Tobebe. Makanya, dia suka soro-soro, makanya apa tuh? Ya, ko ini ditolak, kecuali seng tau. Yang kedua, apa yang menjadi rukun syariat takbiratul ihram, Ibu sekalian? Yang kedua adalah Al-Fatihah. Ya, apa Al-Fatihah? Ya, saya dewa apa Ustaz, apa ini salah? Alhamdulillah. Ustaz, dewa apa tapi baca kak mengaji? Boleh. Bawa Al-Quran sambil sholat. Berdiri, berdiri tadi Allah. Bisa, nggak ada masalah. Yang ketiga, syahadat. Yang keempat, salawat. Dan yang kelima, salam. Lima. Allahu Akbar. Ustaz, magai dewa apa lagi doa iftitah? Jana, tak malampe memang. Malampe ni kata nasa sapi-sapi. No? Dewa apa Ustaz, magai ni? Aja, nah. Nggak ada masalah. Langsung balik kalau Ustaz akan saya tanya ya, alhamdulillah. Nasaba de' apa la ustaz, macaki magaji, nasaba ko magaji. Bisa mengaji. Aga pale? Engka maga ana' beccu nasaba engka mappoku ustaz. Napala ga Al-Fatihah? Oh, napala ustaz, makko teke monro. Napala, iyana tu suruh. Nah, ku matu pura nama pakai. Nah, baca tu matu kuah itu dia. Bajanci ni. Jadi ku yang Allahu Akbar, makanya itu na SD rona kata, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Akhir di mondi. Tidak ada masalah. Jadi menjadi masalah kita perlu si bere-bere rona naik. Ya, curu si pesse. Maccu deh si koro. Ya, lo ni makan ini apa lah? Betul, lanjut. Aga ni lanjut, dekat maccu. Napa makan dia apa lagi? Ustaz, waladdallin, amin. Ustaz, aga si, sedih gampang pamuppuku. Huwallahu. Doa apa lah? Inna a'taina, de'ga wenggerang. Los birabbin nas, ai walu ini Ustaz. Aga pale? Ai, de'ga. Maka tu apa tu? Ye kubura waladdallin, langsung bawani sepupu. Nah. Waladdallin, amin. Allahu Akbar. Ustaz, maga si tomon tukul. Sedde wa apa lagi baca-bacana rokok. Ya, jadi mau apa lagi? De aja naik di sebelah. Kalau begitu, de tegu baca Ustaz, aja na paling rokok makan bawa langsung de tegu baca. De na wedding. Justru rokoknya itu yang menjadi rukun. Bacanya hanya sunnah. Jadi namu rokok menjadi baca, tidak ada masalah. Rokok. Jadi Ustaz magani, magai tanah rokok ka iko mani. Namu rokok mak bani gitu. Pak de tegu baca. Dia bapak ini baca dengan naik ketellu selesai. Foto iko de tegu baca itu bawa sampai jauh. Sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, sujud. Ustaz, itu apa lah baca-bacanya sujud itu dikasih. Jadi Ustaz, maka dia sedia marigaga, tidak ada masalah. Sudah ke Ustaz, dia tahu apa lain? Tidak ada masalah. Kau di bawah. Maka kita tak main Ustaz. Kita tak main itu, cantik. Dia ku baca, dan nyamuk-nyamuk. Ya, pokoknya nyamuk, nanti kena baca. Tidak ada masalah. Yang terakhir, Ustaz, mana ni boleh mata ya, Kak? Dia tahu apa ya, aku barakat, lima apa lain, Ustaz? Macam mau kita masalah ada. Hah? Masalah apa? Wah. Iya, nah. Biasa, oh, betta wa, Ustaz, lebih semua wa, gini. Iya, nah, aku baca. Ya, ku narapi ni masalah, langsung ni dia rapi ni mata ya, langsung ni masalah, tidak ada masalah. Asyhadu an la Allahumma shalli ala sayyidina. Ustaz, dewa apa lah sampai na kami do mani? Tidak ada masalah. Ya kupura ni masalah wa ala ni maritu. Abbere sallo no magatti. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Kuasnya ya. Nasalai kau. Lu tahu ini. Maka dia Bu Asni, Ustaz, maga si Bu Asni, sedang lo boleh kiring, mari, engka bombe, Bu, orang. Pak Maraji tahu kata tuh, engka bombe ke masuk pajak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Bayangkan si jumpa mata, tabakal lupa besu. Makanya ibu-ibu, aja kasi bombe-bombe di. Baik, Bu. Dia tuh kasi bombe-bombe gue. Tolong muah. Tolong muah. Alhamdulillah. Nacecce agama, nacecce Puang Allah Ta'ala, nacecce Nabitta. Tolong napoji si bombe-bombe padanna rupa tau. Apalagi mabbali bola. Pakkatau-katau tuh, tuh, buah. Gemar, sabanna metto de nulle to ko de gaga bombe. Mana ketona ko dilaga si bombe? Nalette BTN, na bombe si tekoro. Pak makaru masa sama anu maraja palla patte ni. Mana namu cennya alena iya anu pappalena temen tu. Aja naseng tawe, mana berica, berica uri. Berica uri, mana ka uri patama-tama. Berica aja kan uti atau apa. Begitu satu hubungan rekero. Nama bici-bici tadi kata palena mau lagi. Karena mana sih bici-bici itu jasa bici jauh ini. Mana ke mana? Ini nanti. Ya. Terutama ibu-ibu yang cepat tersinggung, apa itu biasa makkunraie. Sebenarnya makessing makkunraie. Sesa, aku kue makessing maneng. Makessing maneng. Kue rupi. Setia baju. Ya, makessing, makkada alhamdulillah. Tapi terkadang kita ini manusia sebagai perempuan, saya mau sampaikan sebelum saya lanjut. Ya, salah deh, ya, ro, ya, ku padatta rupa tau, ku tauwe, makessing makkadadaki, iye, Puang. Iye, Puang, purani manre, Puang. Iye, Puang. Makessing ku tauwe, tapi ku lakke nedda. Pura manre. Pu, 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 pu. Lu, pu sadda. Ya, ku lakke na mana ku daro, Pak. Tapi ku tauwe makessing. Tapi ku lakke nedda. Ya, ku lo jokka majelis taklim, tagal to majelis taklim ko, Kak. Mana katellu majelis taklim, na tellu na tamai. Wah, kencang, Pak. De'na marigaga majelis taklim kita, tapi iyaro kuloki lo majelis taklim, parakai olo lakketta ko bola. Tato metto tu tau, makna, tegi ji loka mana digaga. Jokka langsung apa diberikan, loka majelis taklim, Pak Ustaz. Awe. Nah, lalu suruga, naka suruga ko bolana lecca-lecca. Iyaro lakketta surugata idi bene. Kunraie. Ilallu suruga koro si Bapak Ustaz ro. Naka ko bolata. Yappuja-puja de dipanre. Dia tu gakkue. Dia tu gakkue. Iya. Dia kasih aja lalo. Makanya hati-hati, Pak, di. Ya. De'na marigaga majelis taklim makessing. Tapi waktu diolo ku bolae. Purani ero bapakna, elona jokka. Pasti makessing purani ta jokka di emak, jokka di. Maka lo gana apa lain, apa ko. Ini. Kembali. Jadi sempajangnge de' nawedding tarima dua Bapak. Iyaro denre aro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai, lima bawang. Takbiratul ihram, Al-Fatihah, syahadat, salawat, bere sellang, ya, kunjamani iyaro. De' nacallai ku Puang Allah Taala gaga sempajang. Selesai persoalan. Tidak ada. Makana pegau'ni bawang yolo, wedding jana mega utang. Pokokna jadi anu, stasi mappakanjang pegau'ni yolo, munripi Puang Allah Taala kan nanti pattujuki pasempurna itu sempajang. Yang penting tapegau'ni yolo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, wah, nampi nomor ose, ini wanita. Nah, saudara WhatsApp ko ni bahas. Detto tu bali, detto ba, detto tu narapa tes ko buah. Ya, detto tu. Kucanyeli cau ya cau. Cocok dari nasab. Iya. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, alena tomatoakki almarhumah. Oke. Beliau sudah berada di alam yang biasa kita sebut dengan alam barzakh atau kubur. Jadi, barzakh, barzakh, kubur. Ada yang sange barzakh, semua atau setiap orang yang meninggal engka maneng barzana. Tapi de' tu nasininna to mate engka kuburu'na. Maka tu de' kuburu'na, de' bisa tega. Bangsana iyaro sura-suretta iyaro masijokka mappasawaki, lettu pasawa'na, lettu matu ke degaga misseng bakke. Degaga maya. Jadi, bakka namu bakkena pasawa de' to dulu. Kegero. Degaga kuburu. Tapi pasti engka barzana. Apa itu barzah? Engka siddi alang kuro anu akhiratna Puang Allah Taala. Ibarat satu tirai begini, hordeng, hordeng atau gordeng? Gordeng. Nah, pakai. Suwalitta iyaro itu adalah yaumul akhir, akhirat, akkene monro barzah. Ada iyaro barzah, alam penantian. Kita semua akan menanti di situ. Mappammula neta ada sibawa wana lettu engka makkuke mate, termasuk alena tomatoakki almarhumah, engkai kuro riasengnge alam barzah, tajeng manekki. Nah, jadi bagaimana? Mattajeng maki ke bawah. Di sana sudah ada angin-angin surga, sudah ada angin-angin neraka. Jadi engka tu hawa-hawana surga koro, engka tu hawa-hawana neraka. Ya. Buktinya apa, Ustaz? Dulu ketika Nabi berjalan, siddi onrong, tiba-tiba Nabi berhadapan, bertemu dengan dua kuburan, siruntu naruntu dua kuburu di olona. Tiba-tiba Nabi berhenti bersama dengan unta-unta, beliau berhenti semua bersama sahabat. Makkeda sahabat, "Ya Rasul, maga tu tolleppa?" Makkeda Nabitta, "Engka kuburu yolo, icallai kasi iyaro kuburu burane na dia makkunrai." Coba. Kuburu ro. Barzakh. "Rasul, magi dicalla iyaro urane? De'ga nassempajang?" Nassempajang. Magi pale? Iyanaro naseng iyaro urane ro wettunna tokko lino, narekko temewi de nabissa. De'to ga kue? Oh, kallolo. De'to ga de nabissa kue? Hah? Magi de mette? Iya. De namapaccing batena, mappepaccing de nabissa dan segala macam. Padahal makkeda Nabitta, ya, abbissako, bahkan aja mutettong. Meskipun berdiri itu bukanlah sesuatu yang haram, de'to na haram ko tettong teme tu. Tapi dianjurkan oleh Rasulullah untuk duduk. Kenapa? Ini berkenaan dengan kesehatan, adab dan kesehatan. Makanya itu rata-rata itu dibandingkan urane na makkunrai, banyak-banyak laki-laki terkena prostat daripada perempuan. Apa penyebabnya? Salah satu penyebabnya karena laki-laki itu sering kencing berdiri. Tolo tawita ko masijitta ai sabanna, karena masiji dena gaga WC tudang. Ya pada rupa WC celleng-celleng ni. Majjeje te beccu mappaku si celleng-celleng apa? Yang dewa mau manu mappaku. Gele-gele sedih. Sappa karo karo tattutu ero, utama laleng ko. Woi, anak WC si celleng-celleng gitu. Ya. Sering kencing berdiri. Inilah penyebabnya. Ya. Magi na engka na mega iyaro tauwe napoji teme tettong, Ustaz, massipa we. Manengka disebut lancar. Tiga tak kalah. Aku nasa kuno tudak, Ustaz, wah, rezeki sedih. Nampa mawase sedih wadeng ini. Ternyata di situ rahasianya. Magai, ye ku teme tettong tauwe, dena nalancar, berarti dia tidak mengkikis kotoran yang ada, air kotor, engka koro kotor-kotoran atau apanya itu, tidak terkikis keluar. Tapi ku tudakki, mapesse saja, justru itu mapessena nasaba dia berusaha mengikis itu kotoran-kotoran yang tinggal. Nah, itu makanya Nabitta. Padahal Nabitta bukanlah seorang dokter. Niga pedangi, itu pemberian, pemerintahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ya Rasul, iyaro makkunraie, icallang atau passempajang, iyaro de'ga tu nassempajang, icallang, makanya kita passempajang ladde makkunraie. Terus, bagi tosi pale icallang. Makkeda Nabitta, gara-gara dicallang makkunraie, nasaba wettunna to kulino, liwe' nenna'na. De'to gaga kue. De'to gaga itu, Pak. Pura tangnga-tangnga de' timu-timunna maneng de'to gaga. Pak, matanra mato itu manenna ko makkunrai, asal engka makkunrai manipi temu yase'na. Ya, na tu manenna lah, Pak, maringan nak. Nacoba nona sorinna ya tu, nabalu sorinna itu mapper, nacau. Tapi de'to gaga itu. Iya, insyaallah. Liwe' nennana, nennana, pasti kuat ni calon ni Puang Allah Ta'ala. Kenapa? De' namarigaga mennang, tidak ada masalah. Yang penting yang kita ceritakan itu adalah kebaikan. Tidak ada masalah. Tapi itu menjadi masalah, justru yang kita bicarakan adalah aibnya orang lain. Itu na tu baca ke sini makkunrai sesa. Asal Ustaz, marajing we ini, Pak. Desa di desa biasa ada serunting dua tellu, de marajing desa di maccari. Ye ko engka makkunrai tudang lalena ko bolana, dega sibawanna, mettetta kutu berarti de nasehat tu. Jadi ku engka makkunrai tudang lalena mappang. Metta nala sijatu aja de na baca alti. De itu nasehat sih. Pak, aku makkunrai sehat. Mabbokona lakkainna. Apa kade aku? Sappa bali. Bahkan aku tette setengahna, na purana masuk aja subuh, ya. Nah, ada tuh pasar ini. Iya, nah, bahkan paling ya. Paliwa nennana maneng. Iya. Massari-sari. Tapi matanya di mana? Sappa bali. Mitana massu bali bolana sa. Aga nasa. Engka si baru. Oh, engka si baru. Teh. Coba. Dan saya bisa buktikan. Ku bottingnge. Coba lihat aku ku bottingnge. Iya, ku alena majjampu parappu, ko ditu mita. Tapi tette saya kan mappa. Iya, mana bulu matana teh. Wah, bulu mata aga satu. Bulu mata anti bare. Teh, kona dena kedo. Iya mana, narico mana na kana bulu, iya mana ninna kessi-kessinna onro-onrona. Ih, nakellu, napa nakalette rinrona. Wih, mana engka? Iya kuloki kessi, dia lecek-lecek ni bapa kessi, iya koro aja kasi ni kellu nappi pendek kue. Tappa natari siarang, kue. Nampa penyama to. Pappadingetta ritariarang apa ga? Wih, banyak, banyak kasi. Ina pappading dia, sikenna aga ringan dari usaha ini. Ita ko, ita ko iya. Taruh. Coba lihat, kalau engka tamu lalo, itu biasa kita makkunrai. Dena mega bicaranna, tapi pisikeppi. Ya kulalo sih di tamu, ita gare matanna. Biasa perhatikan apa itu matanna makkunrai. Sebenarnya itu massappa, apa kada ada aja kekurangannya ya, tak? Sebenarnya itu massappa itu. Engkana rutu masalah-salah, tapi sikeppi mata. Jilbabna, jilbabna maka keru-keru. Namu jilbab keru-keru itu massappa. Tanrana baru-baru majilbab. Macam majilbab. Ih, keru. Pura sa, mana sih? Kalau jajuna, itu turun apa botting. Sampai baju pun dia tahu. Bottingna anakna Gianti itu napake, Haji Hasna itu napake, itu napake, wih. Sampai di situ dia perhatikan, Bapak Ibu sekalian. Ya sih lalu saya pakai sekarang. Lipstik nah, karena mana saya lipstik palsu. Karena selesai, masa mak dampo lagi sih. Jadi kau kata lipstik, nah, lipstik di magaya di tanah nalappo, atau isi aja nak kasih palsu. Nih, sampai segitunya dia tahu, sampai segitunya dia perhatikan. Lo metto ke bicara, na bicara, ini masalah. Apa urane ini kan kalau botting ya, kan bila bicara, ya, apa paling. Dia itu matanre tu urane ku bicara, matanre tanre itu, dua tu bamak tinama ku tanah. Akhirnya, yang kasih daki janda ku. Yang kedua, de'ga tu baga lah obat, obat anu lah. Obat jantan. Iya. Itu mi kasi. Paling tinggi ku ini kue ya, mana tu buku, malah mati aja satu. Wah. Makanya Nabi sangat-sangat mencemaskan namanya perempuan. Ketika Nabi dalam keadaan sakratul maut, selalu disebut oleh Nabi tiga di antara, satu di antara tiga yang selalu disebut Nabi adalah salah satunya adalah an-nisa, perempuan. Magi ro makkunraie, padahal ku irita makkunraie ku appalang de' nengkalai. Aga tu urane appalang aga tu ide ganang gitu. Makkunrai luar biasa. Kengge, contoh saja, niga pegang kamaneng ye. Makkunrai. Isra Mi'raj, Maulid, makkunrai maneng maporo ero. Ramalangngi, niga moto mappanre suju, makkunrai. Arawe niga mabbeppa jokka jujung, beppa lo masigi, makkunrai. Tega urane, ande. Indo. Iya. Ah? Egana appalanna tu? Hah? Egana appalanna tu, Bapak Ibu sekalian? Tapi bagai yang perlu, kalau kita mau kira, yang perlu diwakilkan ada laki-laki, Pak, cedde ladde kasi appalanna. Tegani makkunrai mattampu, de' nulle mattampu urane. De' nulle mappasusu, de' nulle maga. Oh, pura maga appalanna ya. Tapi maga justru dia perempuan dikhawatirkan. Nasaba iya tu makkunraie terkadang napoji mebbu bulu matanre, nekiya alena maposso lalo. Napoji mebbu appalang, nekiya dena metta alena maposso lalo. Silalona massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Sidici si. Pole ko denre bottinna Yanti. Anakna nasedding pole sa, "Wih, rogi ko, rogi ko, maga si." Mabbicara si. Barisi monre, panasaratta nasa. "Ai, maga si bicara ko." Maju toni mabbicara, barisi yolo soro to mabbicara. Mammosi, nasaba, weh, nasaba lakkunrai botting de mappakasiri-siri, magi nasaba, iye mana beppa nasaba. Weh, tadde pakeddona. Sampai segitu. Silalona, massempajang, de gaga. Wedding sicappu apalagi. Ini. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga terakhir, Bapak Ibu Saudara, sebagai penutup. Denre makkunrai maladde ibicara. Makkeda tu makkunrai, ustaz, dituttu sedding. Iya. Lo toska malekki. Bokong. Dia lagi makkunrai ya, bokong. Iya. Makkeda Nabitta, pa memang itu makkunrai, iyanaro yang salah, anda kasi makkunrai memang masalah, Pak. Wedding jaji urane salah, makkunrai maloppo dosana. Oh, niga tu kepasanganna ku, Gus Asni, tegai. Oh, wah, cedde na manrasa, Pak. Wah, sinana dena tu majele-jele bapakku. Ibu Asni dengan, ya, Sakir, Bapak Sakir. Bapaknya Bapak Sakir. Nah, purani matu ye, matu ku subui, neburenni kopi Ibu Asni, pandeni beppa, nampa disoroni tudang-tudang, wah, mappasipa, nampa kani Ibu Asni tama dapurangnge, wuh, aga nampa itu, kemana nih, mabbisso pandeni, magani, kona. Jadi ternyata soro matinro lettu tette 10. Ibu Asni, kisanna paseddingi Pak Syakir, tama si laleng cici-cici mattebbi. Maknae, aga sih, maknae, aga tu aja, aga sih. Tona kiro baja, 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 baja. Maknae, macca ketika tu matinro motor tes sedikit, Pak Jama tutup. Ya, sudah, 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 sudah. Tiga salah. Pak Sakir. Matakko kasi Ibu Asni. Matakko kasi. Tapi mancaji madosa loppo Ibu Asni nasaba natola lakkainna. Jadi serba masalah itu, deh, makkunrai kasi. Iya. Jangan kalian udah roh. Makanya ya, tapi engka tosi yalengngi makkunraie, karena Nabitta dene leng urane, iyana ko bokoki makkunrai terakhir sebagai penutup. Aga iyaro, makkeda Nabitta, nigi-nigi makkunrai napunnai eppae, eppami bawang, dena lima, iyana lima. Pana, nigi-nigi mulle jaga iyaro, kusari mollinna batu Puang Allah Ta'ala, ipappilengi ri Puang Allah Ta'ala, surga tega melo natamai. Mappileki Ibu Asni. Nih. Yang pertama, aga? Perempuan yang mampu menjaga salat lima waktunya. Tajaga sempajang lima waktutta. Yang kedua, perempuan yang mampu menjaga puasa Ramadannya. Ramalangi tajaga lalo ya, puasata madeceng. Kuloki najaga Nabitta, mappileki tama surga masih Allah Ta'ala, surga mana yang kita masuki. Yang ketiga, perempuan yang mampu menjaga kehormatannya. Artinya, apalagi makin zaman media sosial, terkadang monroni bolae, terkadang monroni kamarae, tapi kita masih vulgar. Degaga tau ku bolae si laleta mi, tapi diserang langsung ki. Aga dibangun? Utang. Nampa yala contoh leta, ini sudah. Ini contoh. Oh, apa sih? Pula lo kamarana kami ini tamana tau. Kita mampu menjaga itu, jaga kehormatan kita sebagai seorang perempuan. Yang keempat, yang terakhir, taat kepada suami. Termasuk denre iyaro, Ibu Asni. Nah, namu maga tekkota, itu maddeppe Ibu, Pak Syari, siapa? Syakir. Maknae, ada baba, Pak. Ah, kita pura kita jadi akhirnya kita tas ya. Pak Hermanto harus ke anu ni dulu. Yo, kan tahu sudah lo kan api ni kan bawa. Ya, itu sudah apa? Apalagi mah, oke, pada berangkat mana haji tahu? Berangkat mana umrah tahu? Siaga naja ero? Siaga naja? 50 juta. Nah, engka passadiaku Puang Allah Ta'ala sebelah kita. Haji dan umrah gratis. Umrah gratis, haji gratis. Loki ga? Jadi aja. Langsung dibuat sini. Loki ga uang mana? Mau mana kiro? Nah, kali ini Pak Guru ki. Contoh, matu ku subuh Basni, ya, matu ku lesu di. Boleh mata siaro, boleh tasik aja, boleh ada Basni ya, guys. Oh, iya, itu rame lah. Iku bagaimana tu matu Basni? Pertama kamaratta, yunu lampu maloppo, nampa itu biccu. Ibu Asni, maddeppe-deppe ko Pak Sakir, bapaknya. Bapakna e. Ayo, ayo, ayo. Alena mero lakkenna. Alena mappaddiolo. Makkeda Nabitta nigi-nigi paddiolo lakkenna, yalengngi appalang Puang Allah Ta'ala, appalang haji umrah gratis. Pappada ku benre umrah haji. Pada. Mabrur. Mabrur. Ustaz, manu pale ku uranede macukke, makkeda Pak Syakir mane. Oh, mana? Nah, makkeda tosi Nabitta. Yalengngi appalang Puang Allah Ta'ala appalang, pappada appalanna to makkaroba unta. Loppo na appalanna Bapak Ibu sekalian. Ini mani bawa matu Pak Syakir, Bu Asri. Loki ga menre umrah, aregi loki makkaroba unta. Nah. Ya ku makkeda memang dipasakini Bu Asni, bapakna umrah ini. Tempat te memang makkeda ayo. Nggak cocok. Apalagi umrah haji, Pak, baru. Wah, si sadele kele marica ke mana? Apa yang ini cuma makkeda, "Oh, Aji." Pole tega ki Aji. Wah, Aji memang, dia memang dia mappake Aji. Nasaba alusu'na mi. Kanya kassara'na, dia foto pole ko, tapi appalanna itu jadi do. Wedding matu yo, yo itu makkeda pangaji. Wedding matu tapi dia pada di mappake. Jamaah takzir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini, mudah-mudahan berkah Allah Ta'ala. Namun sebelum saya tutup, marilah kita mengikhlaskan suratul Fatihah kita, kirimkan kepada alena almarhumah. Moga-moga beliau ditempatkan di tempat yang paling istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Keluarga yang ditinggal, moga-moga bisa bersabar. Dipahat tu marejjing, marejjing, tapi aku sabbaraki. Nah, inilah gunanya kita datang seperti ini, supaya mantaji pabburai ri sesena keluarga. Iya, pabburai. Wedding jaji, insyaallah, kedatangan kita semua ini, afolengetta maneng mancaji pabbura cedde ta cedde, nalenynye natabbukka yaro sarai rinnawae. Ya kusabbaraki, insyaallah lolongekki appalang maloppo pole Puang Allah Ta'ala, dan yang hadir pun, apa namanya, mendapatkan pahala yang besar, sama persis pahala yang didapatkan oleh orang keluarga yang ditinggal kalau dia bersabar. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila almarhumah Ibu Herlina. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Kalau ada khilaf, salah, yakku engka atu-atu tassitinaja, ada-ada de namamukka, saya Hermanto Ares mengucapkan beribu-ribu maaf kalau ada khilaf salah pada kesempatan ini. Wabillahi taufiq was sa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.